Singabahlali baseWeekliston namhlanje sithathe isigqibo kuba yayingathi ngokasikho kulaa nto sasikhona kulaa nto but ke inantsika indlela kumele basenze ngayo sasizange siyenze but namhlanje siyi-Weekliston siphume sonke ngobunintsi bethu abangaphumanga banizizathu zabo. Siyabacela abantu bangayithathi ngathi le nto sivukelana nabantu bakuthi, ayingobantu bakuthi abangabantu bangaphandle abangene ngendlela engekho mthethweni. Eyona nto siyicela kubo, sicela abantu abalapha, zange sayibona thina ithufu, asiyazi ithufu zazatshayo, ithufu siyibona ngabantu bangaphandle. Siyayicela leyo into uba abantu abalapha ngokho mthethweni mabasikhwelele, senza i-spring cleaning secountry ngoku. Siyaklina nathi emakhaya, siyaklina ngoDisemba senze i-painting. Ngoku asizupeyinta ndawo apho zethu, qha sifuna utshintsha nje ii-ownership zebhizinesi zethu. Kakade babe sithi bayarenta but ngosengathi iindawo zabo. Siyazicela ke ngokubhekhe, zange sibaphe, asilwanga nabo. Sicela isitendi and ke ngoku mna ndinangxaki nayivukuvuku lebhaki phaa endlini, nalo ndizalivusa kubanjwe mna ziitrafiki, bona bayabaleka kababonjwa ziitrafiki. So sicela loo nto. Enkosi mhlekazi wam. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.